Aia, kam na mauri kaain ara bwa e tanraki mwaitoro n tairiki aei. Mauri. Ti na karakina aron te kuna aio, ke? Temanna te moan tai irouia naaka aine. Bwa tera aroia ni kawakiniia natiia n aia tai ni bikoukou. N tokin te tai iai te mwaangina aine ake a bwaka natiia. Te bwai ae riki, e kananokawaki te karaki. N na tangiria ni kauarerekea te karaki. Ao N na reitia nako ni kunau. Te kuna aio are a kaineti ngkanne nakoia aine ake kanga a bwaka natiia. Ko na riai ni kawakiniko ngke te aine are e riki, ke tao e riki iroum te kanganga aei. Ma e na aki manga riki, bwa te tei anne au bwai ni Kiribati nakon taai ngkai, ke? Kam rabwa. Ti a tauraoi n ongora te kuna aei. Tenua bun te moa, e toka i aon te o, e bwaka teuana, uoua nikirana. Uoua bun te moa, e toka i aon te o, e bwaka teuana, te aina nikirana. Teuana. Ngaira kanga bon te kanganga irouia aine, ke? Kanga aki raoi kona ni kawakinia natiia. Ngaia are a kona ni bwaka, ke? Ni kawakina raoi aron biritoia ma kanaia ma nimaia, tera are a na riai n aki kan, n aki nimma. Ngaira iroumi aine boni kakawakina raoi nanomi. Aio ngaia aine ae nang kananokawaki, bwa e ririki kabwabwakaan te aomata. Boni bure naba iai mai karawa, ke? E kararaoma. Ao bon ti teuana ngkanne nikiran te bunimoa ane e a tia. Alright, ti a ongora. Teuana bun te moa, e toka i aon te o, e bwaka teuana, akea nikirana. Taku te karaki. Are ngkana akea nikirana, ao bon tiku ma te kanganga. Tera ana? Tao tia bwaai.